Akhoi Asing Ronghang hem pen damjui pen nonpu ta thangnat abirta kavedet ajok ahem asor manghu phrong. Lakha 11 Langpher ahavar keparlo Mekbi Athoi ahavar Maikramsa arong amekar Khoi Asing Ronghang Arunachal Ludu adim along koila kephur asai kachongdat damji pu pen hem pen barphit nonpu an ta thangnat abirta kavedet ajok ahem asor manghu phrong. Pini Thangthang niphai 28 arni Mekbi Athoi ahavar along Maikramsa arong amekar Khoi Asing Ronghang kedamtang Thangthang niphai 19 arni pen Arunachal Ludu adim koila kephur along sai kachongdat damji pu pen hem pen barphit pini niphai 28 an tha thangnat abirta kavedet ajok ahem asor Malini Teronpi lapen asopi akleng Rumir Ronghangpi, Longkiri Ronghang, Mongol Sing Ronghang, Malin Ronghang atum aphan pamanghu phrong. Lapen hadak sai kachongdat damji adim ta Khoi Asing Ronghang leledet pusi ahem asor Malini Teronpi pen nangpachinidun. Lapen Khoi Asing Ronghang ke hem pen kebar ahut ta arireng phone cheponpe pusi nangthandun. Hem pen kebar ahut phone number ansi ponchot, mo nangcallpo pusi hem asor aphan Malini Teronpi aphan thantekanglo bonseta nonpu an ta thangnat abirta kavedet ajok ahem asor atum lapen asomar atum chothekthe junthekthedetsi manghu phronglo. Khoi Asing Ronghang aphan madu le theklong abang aling pusitame, jongsi theklongloklo pulotangte 8099390097 lapen 8011147997 alakha along kapachiniji aphan kachiningripon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Hombar arni pen kedamtok ke pini morbar anlo. Anke thang khobor ta longledetlo, phone number ajat ta ponlo. Anke nangkuripo pu sanglang sangli along ta lang bonta nangkuriredetlo. Lasi anke pini an abangke koson pensi kelongji ma, komatsi theklongji ma pusi chiningribomlo, chohangbomlo. Tangte hem pen kebarji konatsi kedamji pulo than? Hem pen kebar abangke kedamji ke ha Arunachal damji koila kephur along pu. Lasi Ledu pune pine jaga tang ho. Anke hadak ajirpo atum ta kanghong abang ta dolo. Ke ajirpo atum ta phone nangchekuribom tangte hadak ta leledetlo. Ke tangte hem pen amethang phone chepon ma mate kosonlo? Phone cheponpe, number chot. Number chot dei. Ningri sun mate sob aphan ta nanglangpi ra nangkhobor tha pu jalo choningri ke. Ri abangke lapulo, nangripi ra nahok tame do pu nangthan tha. Oh, lasi. Angkol la number along alangli along dote dolo, ave te dak la nelitum number along le nangcall thunnoi pu jalo. Khoya Ronghang. Ronghang dei. Khoya Ronghang. Te dak arong ke, nangli rong ke? Kramsa arong. Mai Kramsa arong. Kramsa arong. Ke bangphli. Bangphli dei. Jat ta ave. Hopta pen aphrang, hopta pen aphrang pu ini chingchek pasai pasai dolo. Kedam hu ke chome-et, dome-et, klem-et si kedam. Si ajat ta charkli kanglap si dam. Ronghang abangke neli mehai lo. Lasi alangli hala to Hombar arni pen. Tumi Hombar an ke hopta isi lo lapen pini an ke noi din anlo, lasi ajat abirta ta longle ongsi. Lapu neli netum kedo thekthe, cho thekthe asonlo, lasi la Karbi Anglong arat atum nahok le theklok pusitame la phone number along nangpachini aphansi nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan tame chiningridunlo. Ke first bilo. Abangke first klemlo, tirim aphan, ko sopen bilo, kak aphan, ko sopen bithulo, peng aphan, lason thom ke bipi laplo. La langmang ase pu kaklo, anke peng anat pu lason thom bilo, anke tirim aphan bilo. Ko non kechak mi nangji pu abangke bi belang ajat ta. Than abangke Diphu. Diphu si do. Kecho kelet. Lapu ta vang thekthe ma angbong. Oh, angbong si do ret, anke vang thekthedetlo. Si do pusi nangthan. Lasi pini an sang lang abangke Guwahati si do. Thangthe hotel along si kam klemdunbom. Angpen pu tirim chingduk tha, angpen kosonlo pupo bolok ase.